โอกาสนี้กระผมขอได้รับเกียรติจากนะครับ คุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์นะครับ ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายพานแก้วทั้งสาม และก็ถวายพานขอศีลนะครับ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ทุกคนอยู่ในอาการสงบกายสงบวาจาสงบใจเด้อ ครับ ได้ประนมมือขึ้นในขณะที่นะครับ ให้นายหรือว่าคุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์นะครับ ประธานในพิธี ครับ ได้กดสวิตช์ไฟฟ้า ปรากฏออกมาทั้งธูปทั้งเทียนนะครับ แล้วก็จะได้ถวายขันแก้วทั้งสามนะครับ ที่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ถวายพานขอศีลแด่ประธานสงฆ์นะครับ ขันแก้วตรงอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็ขันศีลอยู่ที่ขวามือนะครับ ถวายตรงนั้นครับ ถวายขันแก้วก่อนนะครับ แล้วก็ถวายพานขอศีลคุณนะครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับ ครับ คุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์นะครับ เดี๋ยวปิ๊กมานั่งรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะได้จุดเทียนชะตานะครับ ครับ จากนี้ไปก็อาจารย์พระนามดุสิต ชวชาติ จะได้ดำเนินพิธีต่อไปนะครับ เรียนเชิญครับ อาจารย์ครับ ก็ไปเชิญทุกท่าน Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ครับ จากนี้ไปกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าทั้งมวลนะครับ ได้สวดพุทธมนต์นะครับ มาติกา มหาปัฏฐานนะครับ จะได้ทำพิธีทักษิณานิมนต์นะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākadhammadhammā, nevavipākanavipākadhammadhammā. Upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādāniyā dhammā. Saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā, asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā. Savitakkasavicārā dhammā, avitakkavicāramattā dhammā, avitakkavicārā dhammā. Pītisahagatā dhammā, sukhasahagatā dhammā, upekkhāsahagatā dhammā. Dassanena pahātabbā dhammā, bhāvanāya pahātabbā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā. Dassanena pahātabbā hetukā dhammā, bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā, neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā hetukā dhammā. Ācayagāmino dhammā, apacayagāmino dhammā, nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā. Sekkhā dhammā, asekkhā dhammā, nevasekkhā nāsekkhā dhammā. Parittā majjhimā dhammapaṇītā dhammanijjhatā niyatā dhammā sammatā niyatā dhammā aniyatā dhammā maggārammaṇā dhammā maggahetukā dhammā maggādhipatino dhammā uppannā dhammā anuppannā dhammā uppādino dhammā atītā dhammā anāgatā dhammā paccuppannā dhammā atītārammaṇā dhammā anāgatārammaṇā dhammā paccuppannārammaṇā dhammā ajjhattā dhammā bahiddhā dhammā ajjhattabahiddhā dhammā ajjhattārammaṇā dhammā bahiddhārammaṇā dhammā ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā dassanasappaṭighā dhammā anidassanasappaṭighā dhammā anidassanāppaṭighā dhammā. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, acchajātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayo. สาธุครับ จากนี้ไปจะได้ทำพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ ถวายบูรพาจารย์และผู้มีอุปการะคุณต่อวัดนะครับ กราบอาราธนาท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านพระมหาบูรพา ญาณสัมปันโน ว่าที่พระครูสิริพัฒนคุณนะครับ ได้ถวายทอดสามไตรนะครับ ทอดสามไตรนะครับ หลังจากนั้นจะได้นิมนต์และก็เรียนเชิญตามรายชื่อนะครับ กับนิมนต์ท่านพระโสภณวิทย์นะครับ พุทธญาโณนะครับ เรียนเชิญคุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์นะครับ กับป้อนุ่มอยู่นุ่ม กับป้อนุ่มครับ เรียนเชิญครับ กับป้อนุ่มอยู่นุ่ม ป้อผูกสารวัน ครับ ป้อผูกสารวัน โดยท่าน ครับ กับแม่วิไลสารวันนะครับ แม่อ่อนแก้วเมืองอินทร์ ครับ ถ้ามีอยู่เท่านั้นนะครับ เอายกวางตะลุงยาวเลยนะครับ ครับ แม่พิมพ์ทองละอิงนะครับ คุณกัญญาณัฐบรูน ครับ กัญญาณัฐบรูนนะครับ ครับ แม่ศรีนาถจรินโท แม่สุพิษ ปันรัตนกุล ครับ แม่คุณนรีรัตน์ เหล่าอุทัยวัฒนา ครับ เรียนเชิญนะครับ อันใดก็ได้นะครับ เรียนเชิญครับ ตามที่ก็ยังไม่ได้วางเนี่ยนะครับ ครับ คุณมณีรัตน์ เหล่าอุทัยวัฒนา คุณพิเชษฐ์ ชูประเทศนะครับ คุณวิมลรัตน์ รอดเรือง คุณแม่เปล่งศรีรัตนกุลนะครับ คุณแม่เปล่งศรีรัตนกุล คุณนันทพันธ์นะครับ ชูประเทศครับ นางสาวนันทพันธ์ ชูประเทศนะครับ คุณการธีรา การนาดี ครับ ตัวแทนของร้านอี้จุหลีนะครับ ร้านเชียงฮงนะครับ เรียนเชิญเลยครับ ครับ เรียนเชิญตรงนี้เลยครับ คุณเอกชัยท่าพริกนะครับ คุณเอกชัยท่าพริก ครับ คุณพ่อเทียนชัย คุณแม่สุนีนะครับ มาทั้งสองคนเลยก็ได้นะครับ คุณสุริพรนะครับ กิจธรารัตน์นะครับ ครับ คุณสุริพร กิจหารารัตน์นะครับ ต่อมาเลยครับ ต่อมาเลยครับ คุณชุติมาอุปโยคินนะครับ ครับ ชุติมาอุปโยคินนะครับ นะครับ ลูกหลานของมองปัญโยนะครับ แล้วก็แก้วจันทร์นามาคีนะครับ คุณแก้วจันทร์มาคี นะครับ คุณวิทย์ทรง บริสุทธิ์ธนรักษ์นะครับ คุณกมลวรรณ บริสุทธิ์ธนรักษ์ ครับ คุณกัญญาภัค ทองวิลาศ รองศาสตราจารย์ ดร. พิมพ์ใจ อาภาวัชรุตนะครับ คุณแม่กัลยา อาวิพันธ์ คุณพ่อพานุมาตร จันทวรรณนะครับ เรียนเชิญครับ คุณแม่จันยา กระแสชัย ครับ คุณแม่ระดารัตน์นะครับ จันทวรรณนะครับ คุณชุน เด่นนิติรัตน์ คุณประนอม เด่นนิติรัตน์ คุณแม่จัน บุญเป็งนะครับ ครับ ที่เหลือคนที่ใกล้ๆ ที่ยังไม่ได้ทอดครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญ ต้องขอสุมาอภัยที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ทอดนะครับ ที่เหลือเรียนเชิญช่วยกันเลยครับ เรียนเชิญได้ทำบุญช่วยกันนะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ทอดนะครับ ฝั่งนี้เหลือแหมสองสามจุดนะครับ เรียนเชิญเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ ครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวทอดให้หมดเลยครับ ทอดให้หมดเลยเนอะ ครับ ขอบพระคุณครับ จากนี้ไปพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เมตตานะครับ อธิษฐานจิตพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลนะครับ กราบอาราธนาครับ Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. เก็บผ้าผูกกันเนอะ เก็บบนเลยผ้าผูกกัน ครับ จากนี้ไปเราจะได้จุดเทียนนะครับ จุดเทียนนพเคราะห์นะครับ ทางด้านนอกนะครับ ทางด้านนอกแล้วเราจะได้ค้นหานะครับ อาจารย์ดุสิตจะได้นะครับ อาราธนาไปเป็นวันเป็นวัน พระคุณเจ้าก็จะได้สวดนะครับ ตัวจุดเทียนแล้วก็อาราธนาแล้วก็หาเลิกนะครับ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Avittuāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālarājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakā puthujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi. Ye va buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā, buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā, ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā, yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhadantā, adāsi sādhu devatā sahaparivārāya āgacchantu, āsanaṃ paṭiggaṇhantu, rakkhantu sabbadā, yantu kammaṃ samijjhantu vema. Ime devā mahātejā mahiddhikā mahiddhikā nānādisā samūkhatā paṭiggaṇhantu pūjitaṃ pūjāsane va tiṭṭhantu bhuñjantu bhojanaṃ parikkhāmaṃ nānābyañjanasampannaṃ byañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ varaṃ. Om ādicāya devāya āditaparivārāya ehi parikkhāmaṃ. Āgacchantu, imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu, khippāyantu, bhuñjantu, svāhāya. Ete bhujena etena siddhikammena sabbasiddhi bhavantu te. Vanditvā ācariyapādaṃ sabba antarāyo vinassantu. Siddhi buddhā siddhi dhammā siddhi saṅghā ca uttamā, sabbe devā āgacchantu pūjito gahānaṃ. Evamāsu devo mahāyaso andhakāro tiṇṇo tanno hassanaṃ sirisampadaṃ sakkanehi nivutte. Namo buddhāya, namo dhammāya, namo saṅghāya. กราบอันนบน้อมไหว้พระไตรรัตนะ แก้วเจ้าทั้งสามประการ โดยสัจจะเคารพจุ่งยังมีแก่กหาตังหลายเตอ สัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนทรงสรีคือกมณฑาเกียรติอันงาม ตนอันฮักเสียยังป่าประธรรมอันได้แก่ปัตตะสงกรานต์ในมัคคยานอันรู้ธรรมเป็นตนด้วยดี ปานี้ข้อนั้นมันเป็นกำบลอย่าผจญแพ้ จุ่งกลับหายไป ปันจุ่งหือสำราญด้วยเตชะบุญคุณแห่งพระไตรรัตนะแก้วเจ้าทั้งสามประการไปจุวันจุยามดีเถิด โอกาสะ ดูกรากหาตังหลาย เก้าตนมีพระยาอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ ราหูเกตุลักษณ์เป็นเก้า และอาทิตย์จตุรงค์ ราหูพันเจ้ามีละเสาร์เตกัว ราหูน้ำเน่า ราหูเจือกเล็ก ราหูมรณะ และนวกะสังเกาเจ้ากูตังหลาย เตียนเย้าเตียวเวียนพัดพัดไปมาในตนสะ 12 ราศีปีเดือนวันยามใจใจบ่ขาดตามขนาดองศาแห่งตน จึงได้ชื่อว่ากหานักขัตฤกษ์ ในกาลบัดนี้ท่านตังหลาย ตนใดตนหนึ่งก็ดี สองตน สามตนก็ดี สี่ตน ห้าตน หกตนก็ดี หกตน เจ็ดตน แปดตน เก้าตนก็ดี แม่นตังมวลจุตนก็ดี หากมาถูกต้องมาข่มมาเลนลัคนาจับตายแห่งเจ้าสมณะศรัทธา พระครูพระอธิพระมหาดุลพาญาณสัมปันโน และภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าวัดไทยฝาง ณ ที่นี้จุตนตนหน มันโมเฒ่าแก่ใหญ่น้อยหญิงชายตังหลาย หากมาถูกต้องมาข่มมาเลนลัคนาจับตาแห่งเจ้ามูลศรัทธา ผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจัตตา อันนี้แม่นว่ามาข่มมาเลนถูกชั้นต้นชั้นกลางและชั้นปลาย ก็ดีแม่นเป็นปาปะขอกรรมกลายเป็นสมมาจุตนจุตัวแท้ดีลี บัดนี้ ผู้มีชื่อว่าคือพระมหาดุลพาญาณสัมปันโน และภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าศรัทธา ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจัตตาเจ้าหอเจ้าเรือน ก็ได้มาพร้อมเพรียงกันตกแต่งแปลงยังเครื่องบริกรรมปูจาตังหลายมวล สมควรแก่ต้านตังหลาย คือข้าวน้ำโภชนาหาร แกงส้มแกงหวาน ข้าวต้มข้าวหนม และกากปู ลูกส้มของหวาน เปล่าตาล อวยอ้อยจ้อน้อย จูงใจควัดแกว่งไหวไปมา หยาดยายเลิศเรื่องงามในสัณฐานร่มเงา และในอาสนะนี้ บ่เต้าแต่นั้นก็ได้ตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังข้าวเต้าดอกไม้ลำเลียงมาจองตางปูจา มีวรรณาภังการะต่างๆ และสัตว์ติรัจฉานอันควรเป็นราชยาน คือครุฑ เสือ สิงห์ ม้า นาค หนู ช้าง แพะ ไก่ ตามที่สักเสด็จผู้ขันเขาเจ้ากูตังหลาย จุตนจุตัวแล้วก็ทั้งมวลมาตั้งไว้ในสถานที่นี้ เพื่อจะมาถวายบริกรรมปูจาแก่ต้านตังหลายในวันนี้ยามนี้แท้ดีลี บัดนี้ขออาราธนาต้านตังหลาย จุตนจุตัวมีพระอาทิตย์เป็นเจ้า จงหื้อขีทะลง ยังราชทิพยาแห่งตนแล้ว จงมารับเอายังเครื่องบริกรรมปูจาตังหลายฝูงนี้ ตามที่สะอันเป็นที่นั่งที่อยู่แห่งตน ตามอาคมอันจักอาจถวายเวรเกณฑ์มือโดยลำดับสันนิเถิด ก่อนที่พ่ออาจารย์จะอาราธนานะครับ เรียนเชิญทุกคนทุกท่านที่มีรายชื่อตามนี้นะครับ ตั้งแต่วันพระอาทิตย์เป็นต้นไปเริ่มได้ไปจุดเทียนด้านนอกนะครับ ที่สะดวกนะครับ คุณวันอาทิตย์ครับ คุณพิเชษฐ์ ชูประเทศนะครับ วันจันทร์นะครับ คุณมณีรัตน์ ลาอุทัยวัฒนา กับวันอังคาร คุณแม่กัลยา อาวิพันธ์นะครับ วันพุธนะครับ คุณกาญจิรา กานาดี วันเสาร์ คุณวรวัฒน์ ตันตรานนท์นะครับ ครับ วันพฤหัสครับ พ่อภูมิ สารวัน แม่วิไล สารวันนะครับ วันพุธกลางคืนนะครับ ราหูนะครับ แม่อ่อนแก้ว เมืองอินทร์ แม่พิมพ์ทอง ละอิงนะครับ วันศุกร์นะครับ แม่ศิรินาถ จรินโท แล้วก็พระเกศนะครับ ตรงกลางนะครับ รองศาสตราจารย์ ดร.พิมพ์ใจ อาภาวัชรุตครับ เรียนเชิญทั้งเก้าท่านเลยครับ เรียนเชิญครับด้านนอกนะครับ พระอาจารย์อาราธนาได้เลยครับ เสวยทุกขลาภะอาทิตย์ ตนมีฤทธิเรืองรุ่ง ไต้ฟังโอหัง ตนตั้งอยู่ในเมืองอันชื่อว่าอังคสิดานคร ตั้งอยู่ 10 ปีลา คืนขี่ครุฑตัวองอาจ จุ่งมารับเอายังเครื่องบริกรรมปูจาทั้งหลาย ข้าวน้ำโภชนาอาหาร แต่ทรงแก่กว่าในสัณฐานร่มเงาอันนี้ ในปีเดือนวันยาม ณ อาสนะนี้ ตังอาคมอันนี้แด่เต๊อะ Om āditya devāya āditya gaṇāya āditya parivārāya ehi ehi āgacchatu, imaṃ parikammaṃ bhāgaya svāmi svahāya. Imaṃ āsanaṃ tiṭṭhantu khippayantu bhuñjantu hulū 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 svahāya. Om āditya īsāna disābhāge thite sahaparivārehi saddhiṃ ehi āgacchatu, nānākārassa bhojanaṃ paribhuñjantu. Ātāya imaṃ āsanaṃ imaṃ parikammaṃ tiṭṭhantu bhuñjantu hulū svāhāya. Yo so āditya devāya āditya devagaṇāya āditya parivārāya ratanavaṇṇo ratanavaḍḍho ābharaṇasobhito so mahiddhiko mahānubhāvo ehi āgacchatu paribhojanaṃ bhuñjantu hulū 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 svāhāya. ขอจงหื้อเจ้าสมณะศรัทธา พระมหาบูรพาจนสัมปันโน และภิกขุเจ้าสามเณรเจ้าวัดแสนฝาง ณ ที่นี้ทุกตน ตนหนแห่งห้องไปนอกหมาย มีคณะกรรมการศรัทธา สันนิบาตต่างเฒ่า เฒ่าแก่ใหญ่น้อยหญิงชาย ทั้งหลายผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้า เจ้าชะตา เจ้าเครื่องบูชา บูชานี้อยู่ สุขสวัสดี เป็นดั่งว่าตานได้เถิงโสดาบันวันนั้นเถิด บัดนี้ผู้ข้าขออาราธนาพระสังฆเจ้าจงสวดสะเดาะเคราะห์ออกจากตนตัว แห่งเจ้าสมณะศรัทธาและวรศรัทธา อุบาสกอุบาสิกา อุบาสิกาผู้ข้าทั้งหลายผู้เป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าชะตา ตามอาคมกำลังพระอาทิตย์อันเป็นปาปะเคราะห์บัดนี้เถิด Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ, yesaṃ mānā vedagū sabbadhaṃ me te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhaṃ me te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhaṃ me te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhaṃ me te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namatthu te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vibudhānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandino. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiyyo me cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetamparittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasīvisajātīnaṃ dibbamantagathaṃ viya yanaseti visaṃ ghoraṃ sesañca dibbavisayaṃ āvajjetamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ siddhivijjācatena khippamantagadāmi. Yaṃ siddhividhāghoraṃ sesaññābhiparichayaṃ anakkhettaṃ me sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi vivareti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Sabbasiddhijācatena khippamantagadāmi. Yaṃ siddhividhāghoraṃ sesaññābhiparichayaṃ anakkhettaṃ me sabbadā sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi vivareti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Yadohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Puriṭṭhaṃ purisapāle nibbattaṃ morayoniyaṃ yena saṅghe tiṭṭharakkhāṃ mahāsattaṃ khaṇicchārahiva saṃvāyamantā neva sañcicco aniṭṭhaṃ dhammamantanti aggaṭaṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Puriṭṭhaṃ purisapāle nibbattaṃ morayoniyaṃ yena saṅghe tiṭṭharakkhāṃ mahāsattaṃ khaṇicchārahiva saṃvāyamantā neva sañcicco aniṭṭhaṃ dhammamantanti aggaṭaṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Puriṭṭhaṃ purisapāle nibbattaṃ morayoniyaṃ yena saṅghe tiṭṭharakkhāṃ mahāsattaṃ sañcicco aniṭṭhaṃ dhammamantanti aggaṭaṃ parittantaṃ bhaṇāma he. Iddhūpasaṅkhatamano parāho suriyaṃ pamuñcasi samiddharūpo akammakiṇṇo phito va tiṇṇasīti saṅgarāme jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā vikkhitu me no ce muccaya suriyantikiṇṇo saṅkhatamano parāho suriyaṃ pamuñcasi samiddharūpo akammakiṇṇo phito va tiṇṇasīti saṅgarāme animucca jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā vikkhitu me no ce muccaya suriyantikiṇṇo saṅkhatamano parāho suriyaṃ pamuñcasi samiddharūpo akammakiṇṇo phito va tiṇṇasīti saṅgarāme parimucca jīvanto na sukhaṃ labhe buddhagāthā vikkhitu me no ce muccaya suriyantikiṇṇo saṅkhatamano parāho suriyaṃ pamuñcasi me no ce muccaya suriyantikiṇṇo saṅkhatamano parāho so niyaṃ pamuñcasi. Sappāṇabhūto vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe veragātā aniddhubbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ diṭṭhino santaramāno vā rāhu suriyaṃ pamuñcasi, saṃvihitārogo vā brahmaciṇṇo peto vā tiṭṭhāsīti, sattā dhamme mare bhūtā jīvanto na sukhaṃ labhe vuṭṭhāgāthā likhitumbe. No ce muñceyya suriyaṃ tejasā ruddasaraṇena te antalikkhe dīpānino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā ca aramhā yathā corādisambhavaṭṭhānaṃ nāthā ca bhūtānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassā ruddasaraṇenābhiyantalikkhe dīpānino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā ca aramhā yathā corādisambhavaṭṭhānaṃ nāthā ca bhūtānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yassā ruddasaraṇenābhiyantalikkhe dīpānino patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbadā sabbupaddavā ca aramhā yathā corādisambhavaṭṭhānaṃ nāthā ca bhūtānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ. Ayaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā, parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā, santuṭṭhiparamaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. สาธุ พระสังฆะ พระคณะตังหลายทุกตน ซึ่งดวงมีพระอาทิตย์เป็นเก๊าก็ได้ มารับอายังเครื่องกิริยาปูจา ปัณณาการตังหลายหมดลงแล้ว ขอจงหื้อต้านตังหลายห่างห้ามตามเสียยัง พยาธิพยา อุปัทวะกำหนดโอนทลาย อันบังเกิดแล้วมนุษย์ในราชกาแก้วมีไกลอันใดที่เทียมของว่าบังเกิด ขอเจ้าตังหลาย ห้ามห้ามตามเสีย อย่าหื้อว่าบังเกิดได้ตั้งแต่ขณะกาละวันนี้ยามนี้ไปแล้ว ขอจงหื้อนำมายังโชคชัยลาภะสักการะ พระนักแก่เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายเป็นเจ้าเพื่อเจ้าพระ เจ้าจักรา เจ้าเครื่องกิริยาปูจาตังหลายทุกผู้ทุกคน แม้อายุปีเดือนวันยามแห่งเจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายอันเป็นเจ้าเสื้อเจ้าผ้าเจ้าจักราจักเสี้ยง ขอทุกอย่างเขต ข้อต่อได้ยังบังเกิดเป็นปาปะ ขอจงหื้อกลับกลายเป็นโสมะ แม้นเป็นโสมะแล้ว ขอจงหื้อนำมายังโชคชัยยะลาภะ สักการะ กิตติ อิสริยะ ปริวาระ เตจะ อานุภาพะ มากนัก ยังหื้ออยู่สถิตเสถียร ทีฆายุ วุฑฒิ จิรัง สิทธิ พุทธิ อุปถัมภกะ วระ ยินะสาสนะ เวที ปิยะ มนา ปะสังสา โคนะเทวดาตังหลาย ตลอด 120 พรรษาแต๊ดีๆแต๊เต๊อะ Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. ดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีที่ดีอันพิเศษเหตุนั้น ผู้ข้าก็ได้มาส่งยังเครื่องบริกรรมปูจาสักการะแก่คณะตังหลาย มีพระอาทิตย์เป็นเก๊าตลอดเถิงเกณฑ์นับเป็นที่สุดแล้ว บัดนี้คณะตังหลายก็มารับเอายังเครื่องบริกรรมปูจาตังหลายหมดแล้ว ก็มีความโจมจื้นยินดีทุกตนทุกตัว ก็ขอขมาลดโทษเสียยังโทสนกรรมตังหลาย เพื่อแก่ผู้ข้าขอจุ่งอุปัทวะพยาธิตังหลายมวล เพื่อตั้งแต่วันนี้ไปข้างหน้าขอจุ่งหื้อ ນຳມາຍັງ ຄືສະມະນະສັດທາ ແລະ ມູນລະສັດທາ ຜູ້ເປັນເຈົ້າເຊື້ອເຈົ້າຟ້າເຈົ້າຊະຕາ ເຈົ້າຫໍເຈົ້າເຮືອນ ໄດ້ຢູ່ສຸຂະສະຫວັດດີ ທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ພົ້ນຈາກເຄາະນ້ຳ ໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງຫຼາຍ ຂໍໃຫ້ຢູ່ສະຫຼີຕີຄາ ອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ຜາບແພ້ຊະນະຂ້າເສິກສັດຕູໂຫດຮ້າຍທັງມວນນັ້ນ ຈຶ່ງຈະມີແກ່ນແທ້ດີ Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, sabbaantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayatu bhavaṃ jayamaṅgalaṃ jayasotthī bhavantu te. สาธุ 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 จากนี้ไปกราบอาราธนาหลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์นะครับ ได้ปัดเคราะห์เนอะที่สตวงด้านนอกนะครับ นิมนต์ท่านอาจารย์บูรพานครับ บาตรน้ำมนต์ ครับ น้ำบาตรน้ำมนต์เตรียมไว้แล้วเนอะ แผ่นน้อยนี่ แผ่นใหญ่มันอุ้มหนัก เอาแผ่นน้อย ครับ ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ช่วยอุบาทนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุวิมลธรรมรักษ์นะครับ ได้ปัดเคราะห์เลาะภัยเนอะ เอาไมค์ไปตัวเนอะ เอาไมค์ให้หลวงพ่อตัวนะครับ จะได้ฟังกันถึงกันไรนะครับ พี่น้องที่เกิดราศีต่างๆ เกิดวันต่างๆ อย่างพระอาทิตย์ พระจันทร์ อังคาร ก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ ท่านอาจารย์พระมหาบูรพานจะเป็นตัวแทนนะครับ ຈະໄດ້ມາທາເຄາະໃບໜ້າ ຈະໄດ້ມາຕິດເອົາ ຈະໄດ້ຍົກຍ້າຍ ໄລ່ອອກຈາກເນື້ອຈາກຕົວ ໄປຈາກທີ່ເຂົ້າມວນແກ້ວແກ່ນຄາຖາ ສັບພະທຸກຂາ ສັບພະພະຍາ ສັບພະອຸປັດທະວະ ສັບພະອັນຕະລາຍາ ທີ່ຕັ້ງແຕ່ກາລະວັນນີ້ໄປ ໄປໜ້າ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າສະມະນະສັດທາ ໄດ້ຢູ່ເປັນສຸກ ສຸກກາຍສຸກໃຈ ຢູ່ເປັນໃຈ ສຸຂະພາບສົມບູນແຂງແຮງ jaya jaya sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ครับ จากนี้ไปนะครับ ก็ขอ ครับ ขอบคุณพระครู แล้วก็จะได้กล่าว ก็จะได้เรียนเชิญนะครับ เจ้าภาพเข้ามาถวายด้วยนะครับ หลวงพ่อจะยังตรงนี้นะ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. สาธุ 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 ครับ ท่านอาจารย์พระมหาบูรพานะครับ ได้รับเมตตาจากนะครับ ครูบากฤษดาด้วยนะครับ ครับ ท่านพระครูสุเมธธรรมวัฒน์นะครับ จากวัดป่ายาง วัดสันพระเจ้าแดง ลำพูนนะครับ ได้ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นที่เรียบร้อย ครับ นิมนต์หลวงพ่อปิ๊กมานั่งที่รับรองนะ เราจะได้นะครับ เราจะได้ เรียนเชิญนะครับ เจ้าภาพเข้าน้อมถวายตามรายชื่อนี้เนอะ ครับ ลำดับแรกก็ขอหื้อนะครับ ถวายตั้งแต่กัณฑ์พระพุทธมาก่อนนะครับ ป้อครูกับแม่วิไล สารวรรณนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ถวายกัณฑ์พระพุทธนะครับ ป้อครูแม่วิไล สารวรรณนะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ ผู้ประมุขอยู่เนาะ ครับ ถวายกัณฑ์พระพุทธนะครับ ที่หน้าพุทธนะครับ ที่หน้าโต๊ะหมู่บูชาเลยครับ ครับ ตรงนั้นเลยครับ แล้วเราจะได้เรียงตามลำดับรายชื่อเลยนะครับ ครับ เอา รอกัน รอกันก่อน รอกันก่อน ครับ เราจะได้สาธุกันดังๆ เด้อนะครับ ขณะที่สองท่านนี้ได้เข้าน้อมถวายกัณฑ์พระพุทธเป็นปฐมนะครับ สาธุ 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 ขอบคุณป้อครูแม่วิไลนะครับ สารวรรณ ที่เป็นนักที่รับรองเด้อ จากนี้ไปนะครับ เรียนเชิญตามลำดับนะครับ ตั้งแต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีเป็นต้นมาเด้อนะครับ แม่อ่อนแก้ว เมืองอินทร์นะครับ เรียนเชิญเลยครับ แม่อ่อนแก้วนะครับ เมืองอินทร์ เข้าน้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ ครับ แม่อ่อนแก้ว เมืองอินทร์ แม่พินทอง ละอินทร์นะครับ คุณทวี คุณพวงทิพย์ วงศ์สมบัตินะครับ คุณกัญญาณัฐ คุณคาเทนบลูนนะครับ คุณณรงค์ชัย คุณอรพันธ์ ฉัตรตระกูลชัยนะครับ อันนี้แม่สิรินาถนะครับ จะประเคนแทนนะครับ คุณแม่สุพิษ ตันรัตนกุล คุณมณีรัตน์ เหล่าอุทัยวัฒนานะครับ คุณพิเชษฐ์ ชูประเทศนะครับ คุณวิมลรัตน์ รอดเรือง คุณแม่เปล่งศรี รัตนกุล นางสาวนันทพันธ์ ชูประเทศ คุณโสภณ คุณการธีรา การนาดี คุณพ่อพานุมาตร คุณแม่ระดารัตน์ จันทวัน ลูกหลานนะครับ ของร้านอิจุลี ร้านเชียงฮงนะครับ เรียนเชิญเลยครับ คุณปราณี ไพศาล สุภกิจนะครับ ภริยาพร อิทธิพันธ์กุล คุณจงรัก อินตะไหลนะครับ คุณแม่ยุพันธ์นะครับ จงชาญสิทโธ คุณเอกชัย ท่าพริก คุณจินจุลา จุธา การนาดี คุณวีรยุทธ เมธากิจตระกูล คุณทองอยู่ ครัวพรสวรรค์ คุณสมจิต คุณละเอียด ชื่นเชิญ ครอบครัวตั้งทางธรรม คุณพ่อเทียนชัย คุณแม่สุนี พร้อมลูกหลานนะครับ คุณสสิภาพันธ์ คงสัตย์ธรรม อันนี้คุณสุรีนะครับ สุรีพร กิจหารารักษ์จะถวายนะครับ ร้านฤทธิ์ไฮเมดเค้กนะครับ โดยคุณณภัทร สุภาภานะครับ ร้านดำรงกาดหลวง คุณภัทรพร คุณชุติมา อุปโยคิน คุณแก่นจันทร์ คุณดาเรศ มาคีนะครับ คุณมงคล คุณเพ็ญพักตร์ ยงศิริวัฒน์ แม่จันยา กระแสชัย คุณแม่จันยา กระแสชัย และแม่กัลยา อาวิพันธ์ คุณรัตนาพร อาวิพันธ์ คุณจรินทิพย์ พิชิตมหาโชค คุณประนอม เด่นนิติรัตน์ แม่จันบุญเป็ง แม่เสงี่ยม ทองรส คุณคำน้อย ดวงไฟ คุณชุติมา อุปโยคิน กับแม่ระดารัตน์ จันทวันด้วยนะครับ คุณพ่อพานุมาตร จันทวันนะครับ ที่เหลือ ครับ จะได้เรียนเชิญบรรดาพวกพี่น้องคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านเด้อ ได้ช่วยกันทำบุญที่เหลือนะครับ ถ้ายังบ่ได้ไปประเคนนะครับ เรียนเชิญนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ประเคนนะครับ ร่วมกันเลยนะครับ ครับ ขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุการนะครับ ครับ ช่วยกันเลยครับ คือครบเลยเด้อ ครับ ประเคนซ้ำไม่เป็นไรนะครับ สิริตราอยากฟังซ้ำ แต่ศรัทธาเฮาอยากถวายซ้ำ ไม่เป็นไรนะครับ ครับ จากนี้ไปเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนีนะครับ จะได้เมตตากล่าวสัมโมทนียคาถานะครับ กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ ขอถวายความเคารพความนับถือพระเถรานุเถระ มีหลวงพ่อพระครูอดุลศิลกิจเป็นต้น หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศิลาภรณ์ พระครูบา ตลอดถึงท่านเจ้าอาวาส ท่านพระครูสิริพัฒนคุณ แม่นบ่ ก็ฮ้องได้ละ เพราะว่าเปิ้นตราเป็นอันนั้นละ แต่ว่าเฮายังบ่ได้ใจ๊ภัต ยังบ่ได้บ่ได้ เปิ้นบ่ได้ประทานภัตเตื้อ แต่จื้อนี่ใจ๊ได้ ก็ได้ทำบุญทุกปี๋ โดยเฉพาะวันแรกก็อุทิศบุญกุศลทักษิณา บูรพาจารย์ โดยเฉพาะท่านเจ้าอาวาส อันนี้เป็นเรื่องของความกตัญญูที่เฮาท่านทั้งหลายทำ แล้วก็มีการสะเดาะเคราะห์ โดยมีดาวเก้าดวง เป็นดาวอาทิตย์เป็นต้น ดาวเกตุเป็นที่สุด จริงๆ เปิ้นก็นับเป็นเจ็ด ตามที่เฮาสวดมงคลจักรวาลน้อย ท่านก็ลองไปนับดูก่อนนะ Ānubhāvena ānubhāvena นี่ มงคลจักรวาลน้อยจะมีอยู่เจ็ด เพราะว่าเฮาแตกจากวันพุธเนี่ย มันมีแยกเป็นวันพุธกลางคืนกับกลางวัน จริงๆ ก็คือดาวพุธอันเดียว เป็นดวง แต่ว่าแยกเป็น ถ้าเมื่อคืนก็เป็นราหู แต่นั้นมงคลจักรวาลน้อยเนี่ย พระโบราณอาจารย์เปิ้นเป็นธรรมดานั้นแต่งมา คำว่า ānubhāvena จะมีอยู่เจ็ดกำ เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อมันก็สวด ถึงแม้มวยก็ต้องสวดนับอยู่ แล้วก็คือทุกคนเกิด สมมติว่าคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นฮ้อง คนฮ้องว่าบริวาร ต่อไปก็ดาวจันทร์บริวาร อายุ เดช ดาวอังคารเป็นเดช อายุ เดช ศรี มูละ อุสสาหะ มนตรี ตัวถัดมานั้น ถ้าเกิดวันอาทิตย์กับวันศุกร์เป็นกาลกิณี สวดหมดทุกบทนั่นก็คือสวดบริวาร อายุ บริวาร หมายว่าบริวาร เจ้าอาวาสถ้ามันมีใครอยู่ด้วยก็บ่ได้ เดี๋ยวนี้คนอื่นขอนะ ขอเป็นพระครูก็ได้ มีบริวารอยู่คนเดียว คนมืด เพราะฉะนั้นต้องมีครบ มีห้าคน บริวาร อายุ สวดเพื่ออายุมั่นขวัญยืน บริวาร อายุ เดช เดชหมายว่ามีอำนาจ บางคนมันมีอำนาจ ต่อไปจนถึงกาลกิณีก็สวดทุกบท แล้วก็มีเฉพาะดวงจันทร์เนี่ย มันจะโคจร เขาจะพอตาบ่หัน ส่องกล้องก็บ่หัน มันเป็นแบบมิติหนึ่ง เปิ้นฮ้องว่านักษัตร 27 นักษัตรเนี่ย ดาวพุธ ดาวประจำของเขา เปิ้นฮ้องว่าดวงจันทร์มันจะโคจร 27 นักษัตร 27 นักษัตรเนี่ย โบราณอาจารย์ได้แต่งมงคลจักรวาลใหญ่ Siri dhiti mati tejo jayasiddhi mahiddhimā จะมีคำว่า ānubhāvena ānubhāvena คนหาไปนับเด้อ มีอยู่ 27 พอดีเลย มี 27 คำว่า ānubhāvena อันนั้นคนฮ้องมงคลจักรวาลใหญ่ควบคุม เพราะฉะนั้นมันก็เกี่ยวข้องนะท่าน ไม่ใช่ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันเกี่ยวข้อง แต่เพียงแต่ว่าเราบ่ไปติดไปยึดพุทธศาสนา บ่ไปติด แต่ว่ามันก็ยังเกี่ยวข้องอยู่นะ จึงมีการประยุกต์เอานั้นมาสวด พุทธศาสนาเฮาทิ้ง ไม่ใช่ไป จะไปนิพพานอย่างเดียวก็ไม่ใช่ มันก็ต้องอยู่กับชาวบ้านชาวเมือง มีอย่างที่จะสงเคราะห์ช่วยเหลือกัน อย่างหลวงพ่อก็สวด พรุ่งนี้มันก็จะทำบุญ อันนั้นเขาสิ่งปัดเคราะห์อันหยังไปก็เอาไป เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้เป็นพระครูบริหารดูแลวัดวาอาราม แล้วก็นิมนต์พระเถระที่เคารพนับถือ โดยเฉพาะท่านครูบา ก็มานั่ง ฉะนั้นก็คงในนามตัวแทนของคณะสงฆ์วันนี้ก็ต้องขอคุณงามความดีที่ท่านพระครูใหม่ของเราเนี่ยได้บำเพ็ญกระทำมาเป็นผู้สิทธิกตัญญูต่อพระเถระครูบาอาจารย์ ก็คืออดีตเจ้าอาวาสได้ทำบุญทักษิณา และก็ทำบุญทุกๆปีนะครับ เป็นคุณงามความดีที่เกิดขึ้น จงได้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านเจ้าอาวาส ให้ท่านพระครูอยู่ดีมีสุข เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ และก็ธรรมสารสมบัติ ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่อยู่ดีมีสุข ปรารถนานึกคิดสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้สมดังความมุ่งมาดปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ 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 ต่อไปพระสงฆ์จะอนุโมทนากับ นิมนต์จับพัดเลยนะครับ Karaṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā dhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ. rakkhantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ catuddasītisahasse dhammakkhandhe cetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ pamādadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu vo. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ครับ บัดนี้พิธีทักษิณานุปทานนะครับ และสวดสะเดาะนพเคราะห์จบลงไปแล้วครับ กระผมในนามของนะครับ ท่านพระครูสิริพัฒนคุณนะครับ ท่านอาจารย์พระมหาบุรพาน ญาณสัมปันโน เจ้าอาวาส พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์องค์เณร และก็คณะศรัทธานะครับ วัดแสนฝังนะครับ กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระราชรัชมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เจ้าอาวาสวัดสวนดอกพระอารามหลวง กับพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกๆ รูปนะครับ ที่ได้เมตตามารับทักษิณา สวดสะเดาะนพเคราะห์ในวันนี้ อนุโมทนาสาธุการกับพี่น้องศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพสังฆทาน เจ้าภาพโรงทาน ขอให้ทุกคนทุกท่านได้ประสบแต่สัพพสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล อุดมพูนผลไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติยิ่งยืนนาน เจโตปณิธาน การงาน การเงิน การดำเนินชีวิต การประกอบธุรกิจต่างๆ นานา กึ๊ดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ขอให้สมดังความมุ่งมาดปรารถนา เหมือนกันทุกคนทุกท่านเทอญ ครับ ขอบพระคุณและอนุโมทนานะครับ